Hello guys, welcome back to our channel. Angni bimingko Naijola Sangma minga, dakeming bian Gravel Sangma ong·a. Dakemingna chinga bilsi gimikni bako na·simangna cartoon video entertainment-ko tariangaha. Dakemingna chinga ia bilsini bako vlog-rangko tariangna am·enga aro video technical-rangko tariangna am·enga. Da·ode bian agananggnok Gravel Sangmaan. Ripengrang, na·simang chingni cartoon video-ko bilsi gimik niaha, indakeming chinga na·simangna mija bilsi gimik cartoon video-rangko tarie on·aha. Indakeming na·simang chingni bimingkosan nikaiachim. Indakeming mandekode nikja. Ian Aijora minga angni heroine, indakeming angkon Gabriel Sangma minga, da·siba na·simangna introduce ka·ataha. Indakeming bang·bea somoion chinga chingni subscriber-rang bang·batgipan YouTuber ong·a. Indakeming chingna comment ka·rongachim. Chingna dakchakbo aro skiatbo inerang aganrongachim, uni gimin chinga cartoon video-ko dontongeming technical video aro vlog video-rangko tarina miksongenga. Indakmitingon chinga sakgnian maibako cartoon tariakode chinga November jaon dontongahachim. Uni gisepon vlog video aro technical video-ko tarina miksongon chinga sakgnian confident ong·jaeming camera-ni mikkango maidake agangen, da·al shooting ka·genma, knal shooting ka·gen inon. Chinga da·al knal, da·al knal inon jagnide ong·angaha, indakeming chinga video-rangko continue ka·na man·jaha, uni gimin na·simango kema bi·a. Da·o chinga na·simangna ian chingni first-gipa video ong·a. Aro ian first-gipa video ong·ani gimin chinga camera-ni mikkango jajaenga. Aro angasan jaja ong·ja, Aijoraba jajaenga. Da·o chinga ianoni dipetan chinga na·simangna video-ko continue ka·anggen aro video-ko sulsul tarianggen. Indakeming chingni cartoon video-na na·simangni support ka·anina aro na·simangni dakchakanina chinga bilongen mitela. Aro uani bidingo da·o Aijora mingsa minggni agananggen. Cartoon-o chinga maike ku·sik mangmangchisan aganaia, uno mandekode nikja. Dakemingna na·songba chingko da·osa ian first-gipa nikchenggipa ong·aigen. Dakemingnade maiko agangenera cartoon-ode chingaba ku·sikrarako dakemingna jajagijaan chingaba kraba charja dakaia. Indiba da·ode maiko daken. Cartoon-ko tarijaora an·tangtangko mande first-gipa dake tarichengora confuse ong·a dakpile. Kra cha·eba nika, chingade an·tangtangde silaba silja, kema ka·bo aro na·songni support ka·a gimikchi, ka·tong gimikchi chinga na·songkoba mitela. Dakemingna aro man·a dipete na·song dakchakna jotton ka·angkubo. Dakemingna aro ian angni agananide bon·aiaha, bia da·o maikobarang aganangnaba donga. Ripengrang, na·simangna anga YouTube related technical video-rang tariatgen. Aro saniba maikobarang sing·ani dongode, angna comment ka·pachina. Aro bang·bea YouTube-ni gimin, an·chingni A·chik YouTuber-rang, jemangan gitalchim, uamang bang·bea skianirangko skina nangenga. Aro uarangna skidapatgen, aro mai maiko ma·sikujachim, uarangko anga skiatgen. Indakeming anga an·tang da·o camera-ni mikkango aganani gimin jajaenga. Indakoba na·simang kema ka·pachina. Indaken chinga da·aloni video-kode ianon matchotataha. Na·simang pilakkon mitela.